Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Hansepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Angton pen kewang kichea sotum biha ke klemamen pen thang nat alo awi pin pen si Karbi Anglong elong ri along ajo pherlo chimit me pin pen si biha amen pen sainang ke klem kidam pona long tami ilitum amuni datum pen si lahayalong archak karchak duna sonsi non ki chiman detlo Matijong ni pai inkoranar kep ning kansuri hinira inkoraphi Karbi Anglong angdang pi non malong samku arwatami thekap Angton pen kewang biha ka chukle mamen pen rong atok anu ajo pherlo antami pati hurnut si chimit mi pin ason si ilitu along ri along thang alo awi pin pen si angtan pen kewang lason si langka hojai lamding nagaung lapen morigaung doboka lapen kaprek adim pen lahai amuni da tumsi ilitum along ri Karbi Anglong lir sengsang adima longpen ahormu kepon jasimet ke koila thengpi chek sangti harlong sokpun lapen sokkinam chainong kinam hanwe kinam pon lahai amen pen aning hangaling si chimit bipin pen si nang choklempom si wangbomlo Latum Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department upon lang plot pen Latum thangnat ke choklim alo awi pin pensi biha ke klem amen pathi pensi aning kaning kantami lapuson pensi ilituma phan nang pamang hulok si emek inu nang palu etlo non ke ajo pupe pherlo pupe rong atok ano antami lutjam barjam si theklong lo Ha angtan pen kiwanga tumsi chepa thekjam chepari jamsi ahemtin adontin arongtin tami latumsi lutjamlo barjamsi non ke ilitum amek angdena long sitami klang daklo lason si chejong damimi chethanda mimi lahaya long ilitumsi arpu anghor karchakdun Karbi Anglong along lason si komadni ke alo kechoklim kawi pinpen sangtia biha harlong habiha sokpun abiha Chek abiha, lapen, chainong abiha, hanwe abiha, lahai antami, ajo pupe, pherlo pupe, kipon kang pupen loksi, arni kipon, chimit mi pin ason si, arni penta, nang klembom si, wang bomlo. Lahayatu Department pen kachirap kawi, Agriculture Department, Veterinary Department, Forest Department pen punon, lapen, Karbi Anglong Autonomous Council, Order awi pin pensi lapuson asai langno kiklem loklo lapen lapuson asai langno kiklem longlok ki ilitum amuni da tumsi tangka amek pen lahai angtan pen kewang atuma phan archa karchak dun asonsi non ki emek pen thekdakli bonta lahai asai long kachirap kachitodun kapater pi dun ki emina Karbi tumsi chirap dun bom chetodun bom pensi halatum aphan biha kiklem amen pen Imina Lirseng Alongri Adimalong non ke ho or hojon kedonangji adimsi sokpun sangti harlong thengpi chek hanwe chainong lahai kepon along tangka amek ajoine angtan pen kiwang langka hojai lamding morigaung nagaung doboka lahai angtan pon laplo Lapen angtan pen kiwang kichekebe aso akhaya tumsi amuluk wang pen Karbi Anglong along pen isi pen isi ador jum hek pen lapen thang order aron alo awi pin pen si latum wang bomlo non ki chepachong bomlo Inglong rong atok ano lapen hithi malom anta latum si pherere pin pen lutjam damjam ason si ilitum Karbi Anglong along phere mimi ason nang chiman detlo non ke latum si aning hangaling tami claim damjam ason si ilitum kahili dunji kipudunchi aphananta e oksi chumhur ason si chimandetlo lahayalong kachirabdun ki tangka ajoini pensi emina akhaya tumsi latum tangka pen ajoini si archak tami karchak dun loksi lapuson nang choklem long poplo lake emina tumsi ke chokche pusi jongdam nang kokpo Lasi lahai asai keklem dun along kachirap kachito dundera emina Karbi Anglong lir sengsang along ria phan pajok nang jipulote angtan pen kewang atum hojai district doboka nogaung morigaung lahai atuma phan prabjin pen biha keklem amen pen ilitum khangdun veknangchi
lapen lahai asai amo prabjin pen pangton serak nang jipusi samkur karbi solangdo arwara tum pen setami tuning ripon dogmoka pen nang kilo berta wen sing kiling ipo karbi yang long news দিল্লি হারিয়ানা দিল্লি মালটা যাবো ক'ত ল'ব মাৰটো মালটা দিল্লি যাব হারিয়ানা আৰু ইউপি হয় নেকি অঁ কিমান বছৰৰ পৰা কৰি আছে এইটো কাম? 4-5 মাস মান হ'ল হয় নেকি নামটো কি আছিলে বাবলু কি বাবলু কালি তেনে চাইকেলে হয় নেকি আপোনালোকে কি কৰে তে বাৰ কাম কৰোঁ লেবাৰ ন লিভাৰ অঁ আপোনাৰ নামটো কি মোহাম্মদ মমিন আলী হয় নেকি আৰু অংকে কণ্টাক্ট লহ কেলাই ৰং কি আৰু এতিয়া নাং লিতুম দাদাক চাংকি কি ফুৰ পেন নাং লিতুম হেম long list time ing rai bom lo la sinang litung ko pilo pu ge ge na budun ge puri noi la da ke humukot ha bithe ke pur ke nang tu pudun de seta da kama ke humukot ong lo untuk pudun bom ta kroi edalu anke ini ta to data amhor data wang lo ta ting pudun lo ba ke bodo pe sing nang bonai po non order PR lu aja lu aja sinang pu ni bolai bo mama bang ke kroi edalu Lepas para Umala put abang ke puro ba amen ke order ke probin teron lo lasi purbo mayat na nasi purbo majar lo nang ni tumben non ko pilo puji ke nang ni lo putong puji ma nang ni lo pulo tibong purbo mayat le hedi purbo majar lo ke nong ke ingrai bom anke ingrai bom lo hala biri pen ke ignore ta velo langa thile te la pua lang ta hapudam igui lo pupuriana kasi ok ta tu do hai hedal lo ajat ta hai hedal te la proben phan pilo puji ke proben teron phan ke Rubin teron bhani pujin te nang puri noi pan chod lo udun bom lo ke puke anke peneng penon pening kahini banganin kan khosi a target ke ke ko pulo nili tunggal kan pho pulo te la ke he meri te ke dampu bo nili ta da ke ni humukhat ni long le ke chupun de nang ta ko pulo pudun nang kok lo kala lama bangti kala alam ka prek ta longa te telu niya tumpen si bokhong du narai lu ni ke ta purbo mayat le hedi anta pur bom aja non si gidam iglang ke purbo si mayat pacu bay alam ta kalilo chat ta kalilo kala ya anti ini tum anjo suarlo suang seke do jo hantia we ju na hantia we ke ma tha jo nanti tu tek se oke lang ro le la ke yo digarui lu dangarong ke ha dangarong ke kelayro nalimen ke lahon sing narpi oi lu Ing Dengner Kep Karbi Anglong Territorial Social Security Association Katsa Song Amahangke Tek Arani Katalon po. Matitong ni Paitong Kep Ning Kansuri Hinira Ing Koira Pier ni Karbi Anglong Territorial Social Security Association T Hekpen Katsa Ing Dengner Kep Amahangke Tek Arani Amina Asaihem Manja Along si Katalon pon Ajay Mek Deng Ponlo. Ada Porpai Troxy Apor Malom Katsa Asaihem Atengno Along Song Alama Ing Turpon si Pangjarpon. Labang so Song Alama Kang Turpon pen Kapangjarpon Lake Katsa President Samson Ing Tipen si Pangjarpon lo. Lapen Song Alama Pangjarpon det pen api Kachetong dun atum anpen Sakijun Apor en Ponlo. Api Sasu Jun det pen Sangchot pen api Ihinihin pen Kewang Katsa Brands atum Lapen Kachetong atum anpen Radapan Chepachini Seroy Ajay Mek Deng Ponlo. Labangso Aporahut Karbi apologize epakpakpen anutin klembang phu atumaphan puho epakpen archopo. Lapen kopia thesi pini katsa asai hemalong chingrum nang kokmapu alamthe President Akehai Samson Ingtipen lamthe than piklar ponlo.
lake katsa song pini arni matijong ni phai thong kep ningkan surihini ra inkoira phli lake ningkan ar kep joksi song amahang ketek arani lo la apot si pini kachetong atum anpen arnam arni along here jume kacho hangpon lapen ingdeng nar kep an kapipleng ponlong apot katsa along klem rapet lapen kachetong atum anpen arnam aphan akero kipipon lapen labangso akero kipipon long lake kadokawe nangka cherap nangka chetodun pen apot loputa thanpon katsa asong aphuthak alamthe lake lapuson non political asong niritumke radaphansi ke klempi kopuson pensi inglong asodoan mena aja kongpen kachar japon thekjima lahelo nilitum akamatha puta president ingtia sanghopen ningjepo president speech pidet penapi katsa asong amahang ke thek ahim ke dokseta president pena joksi him ke dokseta ingthan ponlo lapen det penapi katsa asong klem rapet doan lapen kachetong dun atum anpen an esan chorapet si mesen me etpen ingdeng nerkep katsa asong amahang ke thek arani katalon pon ajai mek pachut pon news report Karbi Anglong News Channel Dilitung nahok pelenak sitabe dilitung pang nangkarjak dun lapen dilitung mapang nangkerabun pu abang dilitung katit heklor lapu kali deh dilitung katsa pang nasong lage non political party non political organization just social organization lasi dilitung nada akama zamano ini pun lebang soal katsa iklim kita. Every members of katsa. Ini pun ladak todi puke mitang peta ciru ketureksi pinangan angke si pedorsi ini pun lembong bangkok. Kasi ini lah hal nang itu nang rotan piklar katu. Ini pun katsa organization lagi assembly halo ketilo. Kasi assembly conference purutang ke nilitung public ang room ko. Kasi aronet pangke nilitung katsa pangaso nga journey bangke ng head office ang kulo 2016 30 December 2016 lagi nilitung formation dilo foundation dilo kasi nilitung labang so journey pa 16 formation kuri lo founder lo dan kecipinta kaso ng naklo nilimina lapen alangli rompi sangho labang so asong Karbi Anglong lo hilitung ta song klem sinang po kacingway hilitung pinangan atutuk asong amen kupulok iir po kopila constitution kopilo Indian Constitution lo kacimbar po kopilo itu Karbi Anglong lo council lo kopilo itu kacimata po ini tumamen irkapa dete so mamen iklem hila puklide ati rat kasi iklem pinangsi lepudang te Karbi Anglong lo kay kacirai nangsi tongri lompat kacirai nangsi lepudang te ini tu kopilo constitution na tengpen Arjun kitinga kam kiklem nepo. In future of Karbi Anglong, kasono ili tumahit na kapatid lobun po. Jadi japet monit monor kacik hindi dito. Karbi Anglong pati Karbi det leki do kalina postik. Metang Karbi Anglong kepada bloknya nong morning si nong make one media part. Ini tum peacefully kata blok siap part kopi lo kebine. Alang ni pertinangan si bayo, alang ni kan ni pinian ni ala sopeta curolo, pini talang kan curolo. Alang ni pinangan aron natang along langsi. Public akan kadapi di putang social service pusitu po. Ini juga social activities, ini juga strong level of social activities. Karena kan si lepo, kemudian ni kopilo, apa salah di bangku, social security. Komasi long pada ini tu metangka
make jang jeno jang je ciklo yon zoni tapuan ke cipidum pe tapi niar ni nang itu akhir jumi media porte tu nang sira pun pit penazok media kiklem bang pi bang photo ni nang ke cipe nang arja pun tip penazok lapekar benglong sulang ora da kun sitame ini tumpang isi itu support ni ke cipe nang ke penazok pini Kudok 2024 30 December ini 8th anniversary of Partition Day bang nang declare ni na longpo bang lagi nang itu makang ho nang itu nang curap nang situ du penazok lagi ni itu ladang berjuang taksa long declare mabang butuh makin hek kat sini aja kong pen kali lagi rat aja kong lapen especially kacurolo media iklim bangku bang iya penopang Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu